kilik, itum Assam Assembly along neli 190 anumber Howraghat itum LA, Assam Assembly seat along pen neli sabu chepate dunji aphansi neli decision en. Kadokave ta mane kacheri angse, lam ningje hai he, kechok cheningje dun hai he, arleng kedeng chekrong atum, intellectual pule chekrong atum an sitame pini chederi asonsi do. Pini council abangke lahai kadokave Karbi Anglong council akhi adar abangke pini banghini ke chodetlo. Sakuri pen chenglok latum poriyal borgo atumsi chodetlo. Kam do-an ta inut banghini a-company atum klem. Karbi Anglong riso ejang tepang neli. Aso sakuri kadokave tekang. Neli voreng avar sai pilo. Asa neliphan kadokave ningje do. Neliphan kadokave support do. Karbi Anglong arat atum neliphan support do. Press bitung jirpo do-an aphan tame nangtum aphan kardom nangpajirlo. Dak neli hem kevang apot. Neli pini dak neli hem mena jongjung hem along isi press meet isi neli padopon. Laso press meet abang jasemet non kevangji Assam Assembly election laso aputhak si neli padopon. Si isi Karbi Anglong arat atum aphan non kevang laso election along aputhak si kachiningriji pusi ba si ke neli lam kepaklangji pusi neli laso press meet kehang. Si nangtum kadokave Karbi Anglong arat atum do-an sitame netum chini, pini Karbi Anglong ke isi kesung thekpik isi apor, most kethenei isi crisis period pusi pu nangpo. Sungpik laso apor ahut, lasi neli sai jokje kadokave Karbi Anglong non dobom laso situation me langdam pen, kepine Karbi Anglong arat aphan isi kenangsot thepik, lasi neli sitame neli mena aphan laso decision ke-enji pusi neli matha. Pen laso decision ke isi sung chungkrung isi decision. Athe pini Karbi Anglong arat atum itum thekdamlong, pini dak Bosokara di DDS asonsi do. Karbi Anglong pu amat ingsamri ingsamdem hangser abang ave, lasonsi pini thekdamlong. Kadokave ta kaphere chere jujang si, kadokave ta mane kacheri angse, lam ningje hai he, kechok cheningje dun hai he, arleng kedeng chekrong atum, intellectual atum chekrong atum an sitame pini chederi asonsi do, pini nelitum rat abai kanglong hai de asonsi do. Lasi pini lason a-situation si pini nangdokok. Lasi lason apor ahut pini rat angbong ingsamri ingsamdem, Bosokara di di apo, kara di di de laso apor ahut abang. Itum ase si, ase padodun abangke, isi kadokave na sungkrung alam. Si neli personal laso pini decision ke-en, lake isi sungpik alam lo. Lasi jatnon pusitame neli ahin pen isi ning chepathe si, neli mena sahos kuri pensi neli pini laso decision deng. Labangke non kevangji, non kilik, itum Assam Assembly along neli 190 anumber Howraghat, itum LA, ante Assam Assembly seat along pen neli mane sabu chepate dunji aphansi neli decision enlo. Te itum thekdamlonglo, pini Karbi Anglong sungpiklo, sung an kesung de lapen apara kesung ke neli ke thekdamlonglo. Sungpik khangjanglo. Si lason apor ahut pini Karbi Anglong arat aphan isi alternative, basi akimi, ba keme, isi a-hope, na akha kipi aphan abangke isi kenangsotlo. Lasi neli la-an akesung keboi angbong sitame neli karjapji aphansi neli bor-ilo, neli ase angtong chepadoji aphansi pini neli non laso election along pen neli karjapji pu neli mathalo. Joike kali, sungpik laso alam ma. Lasi pini kadokave ta kaphere chereri lason isi apor pina. Lasi pusita mane inut abangke klem nangpo, mane inut abangke ningje nangpo, mane inut abangke isi itum chepado nangpo. Lason neli thekdamlong. Lasi pini neli la-an kesung krung aso abai kanglong ta neli vanglo. Lasi neli non kevangji election along abangke Howraghat number 190 pen neli chepate dunpo. Karbi Anglong ma problem dopik nangtum kadokave chinilo. Homoisa dopik dak non jasemet abangke ladak ke longri longpat lapen khei laso kesung lo. Itum longle phelang ta pini ilitum ke safe kalidetlo. Longle phelang ta pini abangke bang arideng si kedampo lason angring pura dolo. Ba dambomlo. Pini Meghalaya along ko batai, ko-an ne batai batai, Khasi atum nangtengkeng, Meghalaya aso nangtengkeng. Ko-an ne longle cherai, ko-an ne monit kithi, laso aphan pini arjapi abang ave. La nelitum songni songthom, lapen KSA atum, la tuwe kimi atum pen abere ke government ahin pen thangnat ase kepadodun nai, keraidunji, keraikom ave. Pu, pen apara sirame itum dekdamlo, dak non itum longle phelang, longri longpat. Non Adani ason, ba Ambani ason, lapen sonthak thermal project, lapen sonthak solar project pen chenglok, hydro project pen chenglok, hajar hajar abigha, lakh lakh abigha alongle non council atum lamdon chetokponlo, pen kejor kejorji nasi non damong, lapen kejor pen atum pangcheng-etlo. Lapu ke itum rat atum ke longle phelang kave atum dopik, khei chotiki adim ta ave, pen non abangke itum ke jasemet Karbi Anglong abangke kechotiki chophe chophe itum kere, itum agriculturist, itum ke farmer angse, lapen mo non pi chokam amo sitame itum laso longle phelang plantation pen chenglok, lahai chotiki chophe chophe si Karbi Anglong economy develop nangji pute lahenlo main Karbi Anglong si a-source ke. Itum alongle phelang damlo pulote itum choklem athai avelo, itum chodam athai avelo. Pini rat atum longle nangji pu atum sita pini longle long athai ave. Pen laso angbong si hajar hajar longle ke bang bhari bhari big company, bhari bhari big corporate aphansi pini longle ke hodai laso angdeng damlo itum council ahin pen. Lapen non itum thekdam long abangke chokam amo itum sungpiklo, lasi itum economy abangke pini itum paphipiklo, itum chojor, chonam, chorep, laso avarsai itum avepinlo, lapen itum along rong rup pen chenglok, dak Diphu town pen chenglok, urban area pen chenglok, itum along kenam keratji, laso purchasing power pulo. এইটো ক্ৰয় বিক্ৰয় কৰা যিটো শক্তি, কিনিব পৰা যিটো শক্তি নাইকিয়া হৈ গৈছে। তাৰমানে pini itum abangke purchasing power avedetlo. We don't have money. Itum tangka avedetlo. Laso ajoine si pini bojar anta ingsamkriplo, ingsamtraklo. Nangtum bojar survey amo Diphu pen chenglok, Hamren pen chenglok, alongtin abojar along nangtum damlo, amonit atum kadokave ta keningri hangjo hangai. Lasi ilitum konatlo, Karbi Anglong Council longdet pen ke itum kereng avarsai kodaklo itum kelong. Kereng avarsai kelong pute lake council pen lo. Hadak ke lo itum business noi, trade noi, commerce noi, itum achethe abang ke council. Ta pini council along abangke pini rat aphan council along ahongpurti do-an, atangka do-an, amaha do-an, ahongpurti do-an, pini Karbi Anglong arat atum longle. Pini inut banghini cheraidet. Pini hadak ke ako pulote pini isi abatai mane bill kipi ahut si hadak 10,000, 20,000, hajar kep, hajar ingkoi abangphu. Contractor so, contractor sa, lapen supply aso asa keklem atum dak bill long. Cheklo on-throk lote bill long. Ako cheklo on-throk abi lote bill long. August ta long, September la, August, September along, March long. Ta pini council abangke lahai kadokave Karbi Anglong Council akhi adar abangke pini inut banghini det chodetlo. Sakuri pen chenglok latum poriyal borgo atum si chodetlo. Kam do-an ta inut banghini a-company atum klemdet, dak choklem non thai ave, chodam non thai ave. Lasi pini council ke, pini dak ke lake thiri so. Monit atum dam abang avedetlo. Council ke ingsamri ingsamdem. Lake rong kangsam ason pini mandet. Ta laso council along ke Karbi Anglong arat achethe abang lo. Lapu-an pini itum Karbi Anglong along population more than itum dak 7 lakhs do. 7 lakhs adak a-budget nanglele. Seta laso budget ke inut banghini vet a-pocket along luchok. Ta pini maduk ta chekrengdun abang ave. Karbi Anglong arat atum maduk ta ningjedun abang ave. Maduk ta chekrengdun abang ave. Seta pini thekdam along ke BJP along si. Kopine me aso asa scheme si. Iduna sari sari. Te Karbi Anglong a-future, Karbi Anglong mo non PM abang atum ke lake peri meme lo. Karbi Anglong future ke very, very bleak. Mane itum ke kepaprangji avelo, itum ke, itum a-economic, abang ke avedet, economic jongsi amoi arbung, itum amoi arbung chinglokpet pulo tangte, konatsi chingthur un-e. Karbi akai chingthur un-elo. Karbi atum ahut isi dak kachari mesen ahut Congress ta longlo, bar ASDC longpiklo, rat aphan si dak patelo. Halaso ahut abangke middle class, menang ani march lo. Sakori bakori ta kejor, sikai si pen, hadak pinangne. Pen contract works pen chenglok, aso asa sitame pini lo, tame laso sorkar atum abang ke la pithekthedetlo. Pini sakori bakori ta nangle 50 lakh pen chenglok, 20 lakh, 30 lakh, 40 lakh pini pipe pulote sakori target ta longle, officer ta longle, jat ta longle. Kenam keret boja si pinchongdetlo. Pini la-an isi keso, lasi pini rat kematha abang ke, pini Karbi Anglong arat atum ke isi kachelar nangpo, Karbi Anglong raije ta poriborton lage, pini Karbi Anglong arat atum ke isi change nangpo, change vanvek nangpo, larvek nangpo, dak rat aphan kematha te, rat aphan rengdok rengni, Karbi atum aphan mane incentive kipi, Karbi atum aphan economy, laso jakong kipi thek, laso government itum vangdet nangpo. Non ason dictatorial isi government, dak maduk ta ningjedun longle, akhia dari nuet chodet, lason government abang ke lake larpak nangpo. Lasi lason a-situation ahut, pini itum wada chinilo, neli inut kachesong abangphu, neli inut fighter, neli inut jujaru. Lapen lasonsi neli klemji, hainoi remnon pusitame neli abang ke, Karbi akhei aphan abang ke, Karbi akhei jokje tik, Karbi akhei hemprek longle tik abang ke, neli ke chedanbomji, klembomji, lapen ingthurji. Pen pini menang non akimi kethurmi, mane new generation, young generation, Gen Z pusi non dak atum pulo. La young generation, Gen Z atum abang ke latum politically conscious pik, latum cherok tok si do, lasi Gen Z atum si non esam Karbi Anglong larji, larji, larji latum. Lapen larpo, la young generation, Gen Z atum si Karbi Anglong larpo. Chechak chorlo. Lapu-an Karbi arat akhei aphan dongtip, Karbi akhei atangka maha do-an, ave-an, Karbi Anglong akhei adat do-an, la inut banghini poklan atum chodet, labang ke young generation atum kedonde. Latum tangka pipe pin met, pini sakori longle. Che laso aphansi, pini neli rat ateng do, menda dangji, lapen neliphan vote nangjok nangji pu abang ke, neli laso alam pensi pini thurdunji. Lasi neliphan kadokave Karbi Anglong arat sitame nanglitum isi larnoi, chengnoi, itum lason rat aphan keberthip, rat tangka maha pangli met, lason mana atum ri nangne. Lasi Howraghat homosti along, pini theklong, ketheklong abang ke, neli ano nokbe, neli kangtang nai. Lasi neli chematha. Ate neli chepindak alam kali, neli past record dang, lapen neliphan, neli ke tested amonit lo, neli chobai chokai pen kali. Ko-an hajar sose, ko-an hajar sose, neli sikai isi pen, sikai isi pen, neli recruitment committee along, neli vice chairman lo ta, sikai isi pen, hajar hajar sakori Karbi Anglong riso ejang teman neli, so sakori kado ita pite kanglo. Neli voreng abar sai pilo. Lasi neliphan kado ta ningje do, neliphan kado support do, Karbi Anglong arat atum neliphan support ji. Non BJP pen kedamji candidate atum, a past record nang oi. Non along, menang aphrang BJP along klembom MLA atum nang oi, a record latum pilo. A record abang ke, latum ke so-arlo pen alam ki. Kalima kalang, hadak assembly along ke lam ede ta latum ningjedun dekte. Chedandun dekte. Latum kopilo, ulekhoniyo obodan kopilo. Assembly along kopilo latum kene contribution kedo. Kopilo latum keklem thek. Lasi son tatak nupung ho. Mane so-arlo, mane klem thekthe. Nimati koina, lam ningjedun thekthe. MLA ke Karbi Anglong arat atum ke nang sam ke ingvai ave, kachedandun. Karbi Anglong arat atum, pini kari ke nokbe. Lasi nokbe aphansi pini vote piji. Pini idu kachesong nokbe. Lapen neli chedanji, hala Chief Minister aphansi. Neli alang amek langding pensi neli ladak chedandunji. Neli ladak no Autonomous State, no rest. Hemprek along atik sangse দিবই লাগিব। কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে স্বায়ত্ত ৰাজ্য প্ৰদান কৰিবই লাগিব। এইটো আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ গণতান্ত্ৰিক অধিকাৰ, আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ অধিকাৰ, like our birthright. Hadak border alamthe pen chenglok, mane hala puji puti atum aphan, corporate aphan longle kipi pen chenglok, longle kejor pen jok, PGR, VGR pen chenglok. Itum arisomar atum unemployed atum sakori na post office pen tangka ma pipe pen sakori longji pu alamthe pen chenglok. Neli nerni kangpho throk, neli dak mane social movement, neli dak political movement, neli dak neli klembom. Asontin Karbi Anglong along, neli burning issue muka do, menang an Karbi Anglong arat atum non kesung kepunai ta nelitum si ningje unchon. HAD ba, HAD department, Assam government atum kepaveji puta nelitum thurpak si. halatum pachevidun nangkoklo. Laso anghoi thaksi forest along voreng avai sarvan thane neng itum ke chesonglo, pathan longledetlo. Laso anghoi na PGB, PGR, VGR kachesong ta pini si chunji dokdok, chunji dokdoklo. Non court pen atum an clearance nangpilo, laso eviction longji aphan. La court order nanglelo, lapen itum pangdak. Le non teachers recruitment along ta non itum chedan un bomlo. Lasi neli ke hako mena arjap tip, hako mena neli ke khei aphan longsi karjap, neli ladak, neli compromise mepin. Neli Hemprek kehang tame, neli batai kep susi neli jail abujang abanglo. Nelitum kachesong ajur kangtang mesi Assam government nangpere nangkok, Delhi government nangchingki nangkok, lapen MOU 30 department itum vang. Executive power vanlo, legislative power vanlo, financial power vanlo, budgeting power vanlo. Lasonsi Karbi Anglong jitu Sixth Schedule laso amended pen, ke la first ever lo, lason ke avepin la, la constitution lardet. Pura Sixth Schedule la constitution lardet pensi Karbi Anglong aphan constitutional guarantee itum aphan jakong itum aphan pini nanghodailo. Lasi aphrang mane kono 60 crore, 70 crore ba 100 crore pen non ke 2000 crore an pini isi pabatlo. Lake nelitum chesong ponlo. Lasi sitame nelitum jitu akemang, jitu 244 implement nangji, ba Hemprek nangji pu nang achun chela. Chela so pachun nangji dolang, lasi neli khei along, neli arjap klo. Neli mena chipindak kali, neli inut khei, isi anokbe asonsi neli dak Karbi Anglong along karjap. Lasi kadokave non dak Karbi Anglong arat do-an sitame, non laso apor abangke kethetan, laso non kevangji election ke decision en nangpo. Itum kopuma kedoji, longri, longpat, itum longle, phelang, khei kejor aphan tong nangtum support ji ma. Mate, matangte, longle, phelang, longri, longpat, khei reng nangji pu kachesong atum aphansi pini rat atum support nangji. Nangli ma aphan vote kejokji, pini decision envek nangpo. Lasi democracy along ke non election si bajar ta decision ta. Kopima ning kehang ke through ballot, ballot along pen vote kejok si ning kehang kepaklang nangpo. Hemprek nangji, osomar atum tangka pipe pin pen sakori nangji, itum longri, longpat, itum longle phelang cherakom nangji pu tame dak election si paklang nangpo. Itum, we have to demonstrate through the ballot box, ballot paper. Itum dak si paklang nangpo. Karbi Anglong ke Hemprek ning hang pu dak paklang. Labang ke people's mandate, aom pen ke people's mandate pi nangpo. Jonamot dak paklang nangpo. Inut amonit aphan, non neli ke Hemprek alam, longri longpat cheraikomji aphansi neli agenda lo, laso agenda pen neli haidet pulote, hadak Assam government atum ta, nelitum aphan, ba neliphan hadak latum nangtepek un-edetji. Ne hadak ne hadak pon ke good and bad laso angbong si pini chedan. Akeme lapen akengno. Akengno atum chini alo ke. Longle phelang jok do akengno. Akeme ke det longri jok nangji pu akeme. Lasi matha pame kanon. La BJP dolo pote Karbi Anglong ke lake jordet. Aru pavedet pangsamri kangjangpo. Lasi neli power, neliphan kadokave Howraghat homosti do-an ba Karbi Anglong arat do-an sitame kelarji ning hang atum an, rat do-an atum ke neliphan nang support pusi neli ning thelo. Kadokave aphan me neli somai along pen, neli chepaklanglo, itum aphan, lasi somai along, press mai along pen, nangtum kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kachesong akardom, pen ning kangsam karo, kajirlo kardom.